Fetelayîsê ma, meymanîya ma hetê Hiniş de, dewnê hetê Hiniş de dewam kena. Ma bi xêr nîyajîn. Xêr be silam, çimanê mi ser ama, Xizir derd nêdo to. Allah Allah, Allah Allah. Ti rind a apo? Teşekkür ken, Heq razî bo, ez kî rind a. Heq îşê şima biyaro erê. Heq keder nêdo. Ala bê, ala bê, ala bê, xanimî. Sira yena uzay. Nika nîyajîn, namê to çik o? Avê namê to pers bikî. Namê mi Cemîla. Cemîla. Namê apê mi çik o? Namê mi Henîf o. Henîfî yo. Ya. Cemîla ve Henîfî ra. Nîyajînîya mi no çik o gureto destê xo, no çaw o? Xila canê to çim, ez badane ken, mixe kunê ewk pîş kenî. Ay, ostay bo, badane ken, ay kay ewk ken. Mi xo rê, mixe arde kunê firçi mirça. Kam kuno pa? Îşî mi esto, pê esto. Usta esto. He, mi xo va esto, ya. He, pîyê. Na mi xo kuno dêsa? Ya, ya. Saye? Nêkuno dês ra, kuno firçe ra. Kuê kuno firçe ra? Kuno firçe. Nika zerre badane kenê, se kenê? Ha, zerre badane, zerre badane kenê. Boye kena pa ya kî kirez? Bo, kirêj o. Kirêj o, salon bo, weko bi kirêj o. Ya. Usta kotî am sima ardo? He? Usta dewe ra sima ardo ya? Nê, nê, Tekman ra o. İşçi. To de qesî kerdî şima de. O ha. Allah Allah. Tekman ra. Ha. Ma jû yo. Yakın köylerde. Sa buraya nîyajnîya mi qesey bikero, bas kero, ademê to de qesey. Heya. Na nîyajnîya mi rê nas bikerîme. Nîyajnîya mi kam a, çawa, çik a. Ma şarê ma wane, ma ra şima ra îme, qurbanê to. Goynê ma jî. Programê ma şêr kena. Wey her wext, her zeman. Ama îta televîzyonê ma îta ewk bozix o, kes ma rê nêvirazeno. Haq kena. Xizir bo kes ma rê. Sa domonuna to bivatêne, bivatêne, bivirazê. Ey ta doman dûrê, destê domana nêreseno. Sima rê pere birusnê, sima bivirazê. Ya de pera ma ew kenî kes de pera rusnenê, ma bê pere nêmanenîme. Binê bon de sima apo hurdemena teyna rê, ha? Heya, ma teyna rîme, hurdena xo rê teyna rîme. Sira yê apê min a, se, he? Heya, ez cênîke teyna rîme. Di tenî pesê ma estê, xo rê qeç kenîme, qatix wenîme. Qatix. Heya. Yanî motay kes nêvênîme. Hamdolsun. Darin, motazê kes nêvênê, o bes o. Hamdolsun, ma çê xo ra. Sima oxt ke bî yenê ta, tepîya sonê Estemol. Dokuzuncu ay, 10. ay, o de, yanî o arada gideriz. Tirkî çin o apo. Dokuzuncu ay, se asma çik a? Hot heşt, asma heştine, newine de. Ha. O sire de şonîme. He, o sire de şonîme. Tirkî zana, mi ra pers ke. Ti Tirkî zona? Tobe! Haq kena. Xizir bo. Qeyta nîya jû çekû nêzona. Ya ama hal bul xo ra hande ke şêrî pazar yano aynî xo rê. Vajîme ke nîyajîn ti şîya pazar. Pazarcî uzar o. Pazarcî ra se vana? Se vana? Xo rê çimî cênanî 1 lira, 2 lira, 3 lira ê zan. Vajîne ez pazarcî ne. Ti ama mi ra domatesî cêna. Vaze. He, vaze. Fiyatê xo bêlo, 1 lira, 2 lira. Teyze, hoş geldin. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim. Sen niye geldin? Vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum yani. Ya, ya. Beta, beta nika ez sima ra xatir wazon. Selamê xo birusnê, ez şêrî. Selamê mi domana kulîne rê ayrı ayrı. Çêneka çar tene wê, Heq tey bone. Heq derd bi şima kî nêdone. Layika vay kuan ser de nîyaro, şima kî ser de nîyarone. Îşte selamê mi kulîne rê esto. Der, cîranê, ha. Hîrê tenî layikî, ponc şeş tenî tornê mi estê. Derdê dîne sima nêdo. Eya, kulîna rê selamê mi esto. Aleyküm selam. Domona lewna çima ra. Veyva rê, qic rê, pîr rê. Pêrune rê selamê ma esto. Estemolî. Selamê ma esto. Estemolî selamê ma esto. De lewnan sima desta, xatir ve sima. Hadi de, xatir ve sima. Hadi.